Yuk kita simak paparan berikut ini. Latar belakang. Parenting merupakan usaha pendidikan yang dilaksanakan oleh keluarga dengan memanfaatkan sumber-sumber yang tersedia dalam keluarga maupun lingkungan yang dikemas menjadi kegiatan belajar secara mandiri. Anak usia dini adalah seseorang yang rentan terkena penyakit atau terserang penyakit. Indonesia adalah negara yang kaya akan rempah-rempah yang dapat dijadikan obat dan dapat ditanam di pekarangan rumah yang biasa disebut dengan toga. Orang tua akan cemas apabila anak mengalami sakit yang tak kunjung sembuh, bukan? Adas Pulosari ampuh untuk menyembuhkan batuk dan dapat ditemukan pada pasar-pasar terdekat loh yang menjual berbagai rempah untuk jamu. Adas Pulosari tersebut berisikan rempah adas Pulosari yang direbus lalu diminumkan air rebusan tersebut untuk meredakan batuk. Terlalu banyak mengkonsumsi obat-obatan yang dapat dibeli di apotek juga terkadang kurang baik bagi kesehatan loh. Maka dari itu, kita bisa menggunakan jamu-jamuan zaman dahulu seperti adas Pulosari untuk menyembuhkan suatu penyakit. Kemudian, adapun tujuan dilakukannya kegiatan Parents Gathering untuk membuat jamu adas Pulosari tersebut adalah yang pertama, menambah wawasan orang tua mengenal penanganan penyakit batuk yang dialami oleh anak. Kemudian, yang kedua, memberikan pemahaman bahwa adas Pulosari merupakan rempah-rempah yang dapat digunakan sebagai obat batuk pada anak. Nah, bentuk kegiatannya, jadi nantinya kegiatan parenting ini berupa sosialisasi yang membahas tentang rempah-rempah yang ada di Indonesia yang dapat digunakan sebagai obat batuk bagi anak usia dini. Kegiatan sosialisasi ini nantinya akan berupa kegiatan demonstrasi yang membahas mengenai bagaimana cara untuk membuat atau mengelola adas Pulosari tersebut sehingga menambah wawasan orang tua, khususnya para ibu-ibu, untuk mengenal dan memberikan
penanganan saat anak mengalami batuk yang tidak kunjung sembuh menggunakan obat di apotek. Jadi, bisa dicoba ya ibu-ibu setelah mengikuti sosialisasi ini. Nah, ini merupakan gambar dari adas Pulosari. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua. Selamat datang kami ucapkan kepada seluruh orang tua TK Pajajaran dalam acara Parent Gathering dengan tema Adas Pulosari sebagai obat batuk untuk anak. Yang terhormat Ibu Kepala Sekolah TK Pajajaran yaitu Ibu Nurila. Yang terhormat juga seluruh orang tua wali murid dari murid TK Pajajaran. Tak lupa juga guru-guru TK Pajajaran. Puji syukur kita panjatkan kehadiran Tuhan Yang Maha Esa, karena hanya atas kehendaknya lah kita dapat menghadiri acara pada pagi hari ini. Sebelumnya perkenalkan, saya Tasya Nurdiana akan memandu jalannya acara pada pagi hari ini. Izinkan saya untuk membacakan susunan acara hari ini. Yang pertama yaitu pembukaan, dilanjutkan dengan acara yang kedua yaitu menyanyikan lagu Indonesia Raya. Memasuki acara yang ketiga yaitu sambutan dari Ibu Kepala Sekolah. Disusul dengan acara inti yaitu pemaparan mengenai Adas Pulosari sebagai obat batuk untuk anak. Dilanjutkan dengan sesi tanya jawab dan demonstrasi, dan yang terakhir yakni penutup. Untuk mengawali acara hari ini, marilah kita mengucap basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya kedua yakni menyanyikan lagu Indonesia Raya. Kepada hadirin dimohon untuk berdiri.
Di sanalah ku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, Indonesia yang merdeka, merdeka. Tanahku, negeriku yang ku cinta, Indonesia yang merdeka, merdeka. Hiduplah Indonesia Raya, Indonesia yang merdeka, merdeka. Tanahku, negeriku yang ku cinta, Indonesia yang merdeka, merdeka. Hiduplah Indonesia Raya. Hadirin dimohon untuk duduk. Acara selanjutnya yakni sambutan. Sambutan akan disampaikan oleh Ibu Nurila sebagai DK Kepala Sekolah DK Pajajaran. Kepada Ibu Nurila kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah yang telah memberikan rahmat serta hidayahnya sehingga kita dapat berkumpul di DK Pajajaran ini untuk mengikuti acara Parents Gathering membuat jamu adas pulosari sebagai obat batuk untuk anak. Nah, mengingat maraknya berita ini di sini tuh banyak sekali berita mengenai obat sirup yang dapat membahayakan oleh anak. Jadi di sini kita sebagai orang tua itu harus berwaspada atau hati-hati untuk memberikan obat pada anak. Nah, di sini kami itu akan membahas mengenai jamu adas pulosari. Diharapkan Parents Gathering ini dapat memberikan manfaat pada orang tua semua untuk memberikan obat yang aman bagi anaknya. Sekian sambutan dari saya selaku Kepala Sekolah dari TK Pajajaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, terima kasih kepada Ibu Nurila atas sambutannya yang sangat luar biasa. Memasuki acara ini yaitu sosialisasi mengenai adas pulosari sebagai penyerahan. Saya silakan kepada Ibu Ananda. Baik, selamat pagi semuanya. Selamat pagi. Jadi di sini saya akan menjelaskan tentang pembuatan adas pulosari sebagai obat batuk untuk anak. Yes. Nah, di sini ada dua tanaman, yaitu adas pulosari. Sesungguhnya merupakan sebuah istilah penggabungan dari dua tanaman yang dijadikan satu, yaitu terdiri dari tanaman adas atau Phoniculum vulgamil dan pulosari atau biasa disebut dengan Anissia stellata. Nah, adas sendiri ini merupakan tumbuhan yang berasal dari Eropa Selatan dan Asia. Dan karena manfaatnya yang begitu banyak, maka tanaman ini juga ditanam di Indonesia. Selanjutnya yaitu biji adas yang memiliki kemampuan melawan peradangan dari penten, filandren, meticalicol, anisadehid, asam anisat, dan minyak lemak. Mungkin ada yang mau ditanyakan tentang tumbuhan adas pulosari ini. Ya, silakan. Baik, saya izin bertanya mengenai materi pada seminar kali ini. Apakah obat dari biji adas pulosari itu efektif untuk anak yang mempunyai penyakit batuk? Terima kasih sebelumnya. Terima kasih atas pertanyaannya. Baik, di sini saya akan menjelaskan efektif atau tidaknya jamu adas pulosari ini untuk anak. Nah, menurut pengalaman pribadi saya sendiri, saya sudah
mempraktekkan kepada anak saya juga. Nah, di situ saya sudah mencoba membuat jamu adas pulosari ini, dan alhamdulillah memang nyata efektif sekali untuk anak. Nggak pahit rasanya ya? Karena ini nanti akan ditambah dengan gula itu. Iya, dengan gula batu. Gula batu kan? Iya. Baik, terima kasih atas pemaparan materi dari Ibu Ananda. Selanjutnya kita beralih ke demonstrasi atau praktek langsung cara membuat jamu yang akan didemonstrasikan oleh Ibu Alvina. Kepada Ibu Alvina dipersilakan. Baik, selamat pagi semuanya. Di sini saya Alvina akan mendemonstrasikan bagaimana cara membuat jamu adas pulosari sebagai obat batuk. Nah, cara yang pertama yaitu menyiapkan bahan. Bahan di sini ada adas pulosari, kemudian ada air mineral, kemudian ada gelas yang nantinya untuk menuangkan itu. Terus ada panci untuk memasaknya dan ada sendok. Nah, cara yang dilakukan yang pertama yaitu menuangkan adas pulosari dengan komposisi ininya 2 batang dan biji-bijiannya ini 2 sendok. Kemudian memasukkan air sebanyak 500 ml ke dalam panci. Kemudian diaduk dan direbus hingga matang. Setelah mendidih, nanti dimasukkan gula batu sebanyak 2 butir gula batu atau bisa disesuaikan dengan tingkat kemanisan yang diinginkan. Setelah mendidih, akan disaring ke dalam gelas. Dan jamu adas pulosari sudah siap untuk dijadikan obat batuk untuk anak. Terima kasih atas demonstrasi dari Bu Alvina. Baik, sebelumnya ingin saya untuk menyimpulkan materi hari ini bahwa jamu adas pulosari ini cukup efektif untuk mengatasi batuk pada anak usia dini. Jamu ini juga karena bahannya yang mudah dicari dan juga pembuatannya yang tidak merepotkan. Jadi mungkin apabila ada anak yang batuk bisa dicontohkan langsung pada anaknya. Alhamdulillah serangkaian acara pada hari ini dapat berjalan dengan lancar. Kami mengucapkan terima kasih kepada pemateri dan juga orang tua yang sudah